Dimteng ti tiyempo apanang tungpal da Jose ken Maria ti seremonya ti pannakadalos kas mayan nurot iti linteg ni Moises. Impandangarod ti ubing ijay Jerusalem tapno idaton da iti Apo kas na ilanad iti linteg ti Apo. Maidaton iti Apo ti amin nga inauna alalaki. Napanda tapno idatagdamet ti sakripisyo kas mayan nurot iti linteg ti Apo. Sa nga pari sa pagaw, winodwa nga urbon ti kalapati. Adda idilakay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem, na imbag ken managboteng iti Diyos, ket padpadaanan na ti pannakaisalakan ti Israel, adda kinkuana ti Espiritu Santo. Impaltiing kenkuana ti Espiritu Santo adin tumatay agingga iti makita na ti Kristo nga inkari ti Apo. Babaan ti panangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti naganak ti ubing a Jesus ijay templo, tapno aramidan da kenkuana ti ibilin ti linteg. Sinakroy ni Simeon ti ubing, ket dinaidayaw na ti Diyos. Kinunana, itata tinungpal mon ti karim o Apo, palubusa mon apumusay asitatal natoy adipen mo. Nakita kon ti panangisalakan mo nga insaganam iti imatang ti amin at tao. May sa asilaw amang lawag kadagiti hintil, ken mangyag iti dayaw iti ilim nga Israel. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Tugaw tayo, good morning. Ito'y kabalay mi. Ito'y computer, mga ala ti midwifery. Ket agud OJT ijay Santa Lucia District Hospital. Kaya di na minsan nagado ti ilislista na dagitay jamu nagan nga ta ti aganaken Kakunak nakakita ka nga ti aganaken kunak wala po as asistaran mi. Kunan namet. Kakuna mo, di ka pala umay tawiden, di gamit ni inang ko, tapartirang orday di inang. At dabag na di balay, di mo na dapay. Nga tinagyan na, at da kawot ti biklat. Di ka mo, tapno natartaros ka no panaganak di ubing, at da nabungon ija nga kawot ti biklat, dahil pagipit ti pusag, pagputad ti pusag, at da mo pagrepot ija nga dahil samet. Anya ganan daytay taliti abuno no warwarem ker kunan aday sama ti pagrepet di inang addan to bitadain ijay adda pay tabako ta kas jagayam idino daytay agpaanak dag tabako da tapno hanga agsad den jedara di jedapuna isun sa di apandai kami ijay pusag ti ubing jamuano kas ano nga usto dayjay. Kaya adadjay so ay ayamon mi idi ngam ni inang ko partira nga talaga maagpapaanak idi. Ngam di jay kinapartira na haan na laeng nga ba haan na nga bukod tinawid na kinday di apong mi nga haan nga di inang na di katugangan na nanang ti amang mi may samot nga agpapaanak mo di nga bakit idi rugyan ni inang ti aganak napigsapay. Yung maudi nga ading kon, hanga makakita ni apong kunta sa nga 13 kamngar nga agkakabsat. Agparpartira pa ilang, dahil apong ko ti kaado ti anak, naging gana nga kakaanakan may pinapaanak da. Awang mga minti agitaray ti hospital, idi. Tano ipam mo di hospital, hamo mga itaray, tapasagad mo't pangiluganan da, ay apo ka naganak tuman di anak nan, di kay pa'y nakadanon, di kas di kabayag na kami di ayami. Iso nga natural ti patatan ka iparit dan madin. Ta siyempre no agkomplikasyon basol yun tumatlaang kasjay. Ngam adu ti rito dati aganak idi ayan mi. No apay damanang ko iranada ti aganak dati pa nagbabagyaw. Awan silaw nakasipsip ngat aglublubo umanuswas agikikis to di aganak ami mabalin nga itaray. Kadda pay rito natapno na dardaras nga aganak nya ti arami den ti asawa nga lalaki. Umulog da di agdan haan kasano iulog dati agdan. Pabaliktad day akin babadyo ulo na diyan mo no nangal anya ko nati connection na iya aganak ken day iulog dati ganag nga to balbalay di ayan mi idi iso nga dagay si Marsaruno nga nagbalayon kunadan dua ka tukadlaengen tapno nalaklakada nga ulugan
Ngam no naganaken, addaman ja amono amuyo, taji balay mi ijagamin ayan mi idi addalat ta sirok ti balbalay. Tunggal adda aganak, adda ikabilda nga irama di sirok ti di sirok ti naganak. Nya ti kabkabilda bulong te, sangate. O kamantires. Apay mat? Kitaan nyo ang muda, dami mestra. Apay mga kamantires? Kitaan nyo. Tanong nagregreg ka, no? No nagregreg kan, di bulong ti kamantires. Kadagitay mo pilosopo di ayan may tekano ikabilda maronggay. Tapno talong aldaw pay laang naragregan. Anong amuyo daya kasya amuyo? Kita nyo kamantiris ti ikabilda. Taapa yan no kaidaan na nga haan pay nga naregreg di bulong ti kamantiris niya marami at da sakit. Agsakit di babae haan. Nya ti pangawag yun jay. Daawag na day. Daawag na di ayan may. Kadayjay, kadagiti Hudyo, handa nga agi kabil, ti kamantiris nga iso ti pagibasaram no mabalin. Nga dayjay kanyada. Kanyada, 40 days, o patapulo nga aldaw, kalpasan nga naganak, ti babae maibilang anarugit. Maibilang anarugit 40 days after nga naganak dayjay, babae. Katat po tanaganaken, isunton mapanto ijay templon, at darito da, panakadalos. Iso di darito da kanya da nga Hudyo, panakadalos da ijay. Iso mabalinton nga kunayaw, mabalintumanan. Kanya dahan na masagsagiden. Into na after 40 days eksakto, mabalintumanan. Kano lalaki nga inunaan da ijay anak, iso maidaton ijay templo. Ngam no babae, haan, da ti culture bias damot iti babae, ijay ita dimaklan ni Apo Isos nga kultura. Lalaki laeng nga inunaan ti maidaton ijay templo. No babae, haan, no maikadwa lalaki nga anaken, haanen. Di at the birthright na. At the birthright, kunada da ijay. Iso nga ni Apo Isos, sinurot damot, no bilangan tayo, manipot idi December 25, rinambakan tayo, ti panakayanak ni Apo Isos, no bilangin nyo, agingga na tata 40 days. Rito ti panakadalos, di ina ni Maria, ken maidaton di inuuna lalaki ni Apo Isos. Iso nga kuna tayo, panakaidaton na di templo, inawagan tayo ti Candelaria. Iso nga adda kandela yo tatay. Anya connection ti Candelaria. Apay a kandela? Ngamin, kuna ni Simeon, idiintag ay nang inururay na ni Simeon na lintag nga tao at dayay nagururay na panji templo, kuna na impaltiing na nga haan nga matay, agingga na nga makita na ti Mesias. Kaya idinakita nan inubba na di ubingan kuna na palubusa mon apo tatata na tong palmon, palubusa mon apumusay, to'y anak mo kuna na ni ti adipen mo kuna ni Simeon. Nakita kon ti panangisalakan mo nga insaganam iti imatang dagiti tattao, may sa asilaw. That's the word. May sa asilaw amang lawag kadagiti hintil ken kadagiti mangyagdayaw ti ilim nga Israel. Iso nga ni Apo Isus kuna tayo, iso ti silaw. Iso nga tatangaal daw, Candelaria. Na ipablaak nga ni Apo Isus, babaan ken Simeon, na ipablaak nga iso ti silaw. Iso ti koneksyon na, no apay nga ramrambakan tayo, nangala tayo ti kandela, na bendisyonan ta iso ti silaw. Kakas ano da ito nga silaw, kas ano, imagine nyo, ti panang lawag, ni Kristo ti sangalubungan. Kasanot pa ng silaw na? Kasano pa ng lawag na ti sangalubungan? No kitain nyo ti intero sa sangalubungan na ngamin, ti tao, ayan na yati sipngat, ayan na yati kunata yung lubong ti sipngat, ti tao, no agbibiyag iti lubong ti basol, agbibiyag ti lubong ti sipngat.
Kaya idinabunyagan tayo, kuna ni Apo Padi, siyak bunyagang katurkwato itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, na punasen day jay basol atawid. Ulitin tayo nga ibagbaga, di basol atawid, haan ang personal abasol di ubing, no di tinawid na kininanang kintatang in the Old Testament, dagiti ninuno tayo, adan ken, eba. Kadayjay laeng ti makadalos, bunyag. Iso nga na ikatan di jayan, na incorporate kan, na ikapeng kan iti simbaan ni Kristo, nakaramang kan iti simbaan ni Kristo, nadalos kan. So nga ti ikasta ni Apo Padi, no nabunyagan na, nadalusan, lanaan na, awatom ti misyon, kinapadi, propeta, kinari, da kayo, padi kayo mat, common priesthood, da kami ministerial priesthood, propeta kayo mat, ari kayo mat, agserbi as ipupudno na pakumbaba. Kalpasan na ni Apo Padi, nagbado jay ubing tipuraw, purity kinadalos, nadalusanen. No awan ni Apo Padi, idinnes na jay puraw arupot, ibungon na kuma, nga kuna na inkawis mo ni Kristo. Kalpasan na sumindi kayo ti kandela. Dakay nga mga anak ti bunyag, kinang bunyag. Inawat tayo ti kandela, anya day jay, ni Kristo ti pudpud no asilaw, gimangat, amoy ti gimangat. Oh! Datapan gumangat, apo struggle mo diubing kami na apay mga nga nagbasit tila ako nga posporo kada lighter iday. Ingkay gumangat, yanda apong mo. Mano a kilometron sa mo diya papanam. Piman bulon to nga naparparkin ko di kagangat. Apo nakadanong ka diyan di akasya nga dalalya na nagidepay laeng kaman balbalya na nakabubutang. Gimangat tayo ti silaw ni Kristo. Kaya na nga sa uwan, bagina tayo ni Kristo, nakaraman tayon iti dayta silaw. Kaan niya ti aramidon na dayto asilaw. Si kamot ti agbalin asilaw kinni kabsat mo. Awanan ni Apo Jesus. Itilaang na santon ayo karistyakin kadagiti sakramento nga mahaanin nga umay magmag na ulitin tayo. Ngem impaiman na kada tayo. Datayon ti silaw ti lubong. Isa di kanta tayo. Siyak ti silaw ti lubong. Ni Apo Jesus tinang ibaga, ngem tatanda na bunyagan tayon, maawatan tayon ti pamati, datayo meten tinagbalin silaw. Dayjayan ti ibagbaga na asilaw. Iso nga tunggal, kitaan na yo, apay nga nagsindi tayo ti silaw, ipalagip na di nagbunyag tayo, no nagbunyag tayo, adda kandelaan, tun makimisa tayo, adda kandela, ag first communion, adda kandela, ag konfirma, nakaiganti, kandela, ag kasar, adda, kandela, ipalagip na dinagbunyag tayo. Adda may sa akin na sarko, Diyos ko, pakawanam. Idinasindyanan di kandela, gaputan na puyo po yan, naturungan ti electric pan, na idap, ay umariwawa di pastoral, ay, sindyan nyo. Apaya, iso ti umuna nga matay. Nagkuna kapay. Diyos ka nga mong ti biyag tatao. Gapot na naidip ka no di kandela, ginubian, iso ka no ti umuna nga matay. Dahil ayamot ti mining na mga di umuno na nga maidip, iso ti umuna. Ipalagip na nga adda ni Apo Jesus, kinipalagip na ti ba nagbunyag na nga isulat na ko maamang silsilaw. Naging gana nga natay tayo, addalat ta, kandela, haan? Into na ipunpun ka ta makaangot dati kandela, al-alyahan. Makaangot kan tungo, alo, dato nga pong ni, alo, dal-alya, nagbalin mo tan nga al-alya di kandela, haan nga al-alya. Iso niya silaw, katatanda tayong tinagbalin nga silaw. Katata, apay nga rod nga, anyang rod ti misyon na dito asilaw. Be the light of the world. Agbalin ka asilaw ti lubong. Kada ito'y asilaw, maaywanan. Isungar nga dananang kintatang, daga dyan ang anak ti mangigan. Datayo ti mangaywan. Napadasan nyo tinagsilaw ti burroong? No. Diyan lampara. Di dagas na. No oray mayat di pabilom, ngam no ti ramparayo ke krudo ti kanen na. Ay po nagbasa ka, agkulangot ka talaga nagngisit. Hanyo na padasan dagito ita
Solar nga min silaw, yudubing kayon niya. Ngay hampay. Kadi jay, ngam no origi pabilom, no nga nasayaat, kirkiram, tapno aglawag. Katatamatan ka po tawang mo, buruungan, anya ti uso, solar, chargeable, di mat? Paggapuan ti power de jay solar, init haan, no haan mo nga ipainit, haan nga, agsilaw. Origi chargeable, no haan mo nga i-charge, awan pigsanaan, marunot. Kas jay magkanya tayo. No da tayo ti silaw tatan, awan mo ramparan nga punggaam ko man, amoyo ti sao nga punggaan, kirikiram de jay pabilo na, ag-church, isugarod nga, why do you come to church? Apay nga umay ka dito simbaan. Umay ka umadaw ti silaw. Nakakita kayon day tay rosaryo nga no ikwam di silaw ka into no ikambil mo di sipnget ka agandap ko na tayo. Pero aramidek di ubingak tutukak ti flashlight nga nakagangat. Into no ikabil mo ijay nasipngeten naglawag. Imadawan na silaw na ag-reflect ijay. Kas jemot lakan niya tayo. Apay nga umay ka ti simbaan. Umay ka ag-charge, umay ka umadaw ti silaw. Taapaya, nulubat ka, hamo ka ba ulan ti sumarangat ti biyag. Masapol nga da pigsam, anya da gijay pigsa. No adda panubok iti biyag, ti pigsa nga agapokin ni Apo Jesus no kumpos day tabagim, uray no adda panubok iti biyag, addaan ka titibker, anos. No adda kinatangsit, tay laeng tao nga nakacharge ken ni Apo Jesus, tay laeng tao nga adda ken ni Apo Jesus ti adda ti puso na ti kabailan na ti agpakumbaba. Tanulubat ka adda ti mangsit basit ako nametan. Adda la nakita mga kamalinulubat ka ison ti deldel-delem. Nadala kamali ti maysa no daytay nulubat ka. Haam mo makita ti kinapintas ti lubong, ti makitkitam kamali. Haam mo kabailan ti agpakumbaba, nulubat ka. Ti laeng tao nga nakacharge ken ni Apo Jesus ti addaan pan nakaawat. No nulubat ka, agibalbalis ti ririnam. Nadala imbagada basit awanen nadadael kan. Isugarod nga umay ka kini Apo Jesus, si papakumbaba ka nga umay, Apo ikanak ka di ati pigsa, no adda sakit ikanak ka di ati anos, tabarbaring kin pan nakaagas, no adda problema ikanak ka di ati anos nga umawat. Dayela ni Apo Jesus ti pangalaan tayo, isungod ti pagcharsan tayo, tano silaw, no napigsa di silaw tayo, agbalin tayo mat asilaw iti dadduma. Kayam nga lawagan ni kabsat mo, no adda ni Kristo kanyam nga silaw mo. Ngam no nagkusap ta biyag mo. Amoy ti tao nga nakusap ti biyag na, ay apaw, impos na kuma, awang pa'y ganas dagiti nga kaaruba. Kunana, no nakusap ka, ay wonsis, no siyak dayta ikapitan ko. Dagita titirada dagitay lubat nga tattao. Imbes nga sis bay amo nikatem data pos mo ha nga makatulo. Ngam no detay lubat ka ay nasyak data sis ing kapitan ka oh. Haan nga sa hanga lumawag. Mangdurog nga mangidep. Nayagasawa ko maagproblema, makitkita mo agproblema, imbes nga tulungam nga mangiyangat ay no syak daytan pinanawa ko dagita ti lubat nga desisyon. Dagita ti awan ti na Diyosan a desisyon. Nagkamali ni kabsat mo, imbes nga itanok mo, takayat na ti bumawi, nulubat ka, hang katumulong nga mangrangrang, iddepom. Dahil ti attitude ti lubat, isungurod nga, apay nga umay ka, sakay, no daduma ka, sakay mo lang makimisa gamin, no adda problema, han? So ako ikan na kay kumani Apo Diyos nga kanayon ti problema, tapno inaldo, makimisa. Saka mo la umay no adda didigra. Saka mo la umay no agsakit ka. Narigat ton makabawi kan tupay. Iso nga may mayat nga mapangka Apo ikanak ti pigsa. Apo ikanak ti pannakaawat. Apo lawagan nak. Tauri dagiti tattao no makita da ka nga tumulong ka manglawag maisurot da malawagan ta nalawag ka nga rod.
Ngamte ko na ako no tapay larupam ko makaidupan. Masabat da ka ko. Kuna da nga dagos enta. Nya na gana nakarongrong matabiyagan ay ka imbes nga tumulong nga manglawag ka mangpaspasip nga awanan. Iso nga daya ang inalayo man ta kandela yaw. Da kay nga daduma di mo mauawatan sa so awam magkandela yaw. Inalayo manan ipalagip naman na bunyagang ka. Gimangat ka, simindi ka ti lawag ni Kristo, anya ti misyon mo, agbalin ka met nga tumulong nga manglawag ka dagiti tattao. Misyon mo dayjay, trabahom dayjay. Agpagbalinam nga biyag mo, nga oray pa no, adda problema, agbalin ka latta alawag. Uri adda pakarikutan, adda saksakit, agbalin ka latta alawag. Uri no adda pakarigatan, tumulong ka nga mangurno, saan nga mangwara. Daya nga rod, isong nga kunana, siyak ti silaw ti lubong. Yun, nagmayat-mat ako na tayo, ni Apo Isus ti silaw, nabunyagan siyak mat ti silaw. Ngam na ti timsong yung agasawa kin timsong yun takaarobam ka, labat na bang pag-ibig? Awanan. Naksutan. May signal pa ba? Awan nga talaga koneksyonan. Kinulubat ni relasyon tayo kini Apo Isus ako automatic nga lubat maaminan. Awanan ti silaw. Iso nga nagmayat ang datayo kumamot ti silaw. Ala narigat nga ibiyag, narigat nga perpeken, narigat nga minti na rin nga kankanayon nga nakakonektar ken ni Apo Jesus. Tanagado ti panubok, nagado ti aramidan ti demonyo tapno dadailen na tayo. Nagado ti armas na tamariribok na tayo. Ngum tilawag ni Kristo han nga abaken day ta asipnget. Ti kayat ti demonyo agbalin anasip nget ti biyag tayo. Relasyon, panagkakadwa, kinakapsot, kinagamrod, kinatangsit, kayat na nga kasya ti lubong tayo. Ngam haan na apulos nga abaken ti grasya ni Apo Jesus. Haan na pulos nga abaken ti bilag ni Kristo ta nabilbilag at ti Diyos ngam ti demonyo. Kaysoan niya nga ti rumbang aramidan ti iso nga datay nga umay agkurkon no, umay agcha-charge, umay gumanggangat, kanayon nga umay sumindin, umay iddepen, isindim tapno pumigsa. Igangat mo manen tapno agranyag. Kuno ti pan nakaisalakan ti ibagbaga tayo, ni karkarigatam nga si kakasilaw katilubong, apay pagdua-duaan tayo pay nga ti maisalakan, haanen ako ka na tayo ni Kristo. Ala kakabsat, be the light of the world. Agbalin tayo kung mga silaw. Tumulong tayo kung mga mangrangrang tilubong. Tumulong tayo kung mga mangpaksyat ti dakes sipnget, iti biag, pamilya, kaaruba, trabaho, iti gimong tayo, diti unag ti simbaan tayo, na may mayat lataan narangrang, ngamong ulitan tayo, paggapuan ti rangrang tayo, agapulat takin Kristo.